Lokual ku nos a firma awe ta un akuerdo di kolaborashon entre Boneiru, Aruba i Kòrsou, kaminda ku nos ta bisa nos ta bai traha huntu pa fortalesé e idioma papiamentu. E ta nos idioma materno, e ta idioma hopi importante pa nos islanan, pa nos desaroyo i ta importante pa kada un di nos profeshonalnan ku tin ku atendé ku papiamentu i traspasá e konosementu tambe ta bon na altura di desaroyo i tin material disponibel. Dus esei ta algu ku nos a firma awe pa kolaborá ku otro, pa kompartí ekspertisio pa loke ta trata nos idioma papiamentu. Pa loke ta trata idioma papiamentu mes, nos sa nos a skirbié diferente na Aruba, na e otro isla. Kon e lo bira? E lo bira uno so of e lo keda tòg ku e diferensianan? No, no, e ta keda ku e diferensia, pero e ta bai pa e konosementu ku nos kada un di nos islanan tin. E base ta keda e importansia di bo idioma materno. Dus basá riba esei nos ta bai kolaborá ku otro i naturalmente teniendo kuenta ku papiamento i papiamentu.